eistedd o'ch wrth y bwrdd. Nadolig llawen i chi gyd, i deulu mawr y byd. Yn canol sŵn y dafflin, a oes na leir Iesu'n dweud, ydych lletyn llawn o hyd. Y pryser, syllwch ar ei wyneb, Iesu Faban Mair, yn y gweli gwair. Gweithio na fi gaeliaid yn amgrymu yn ynghyd, gadewch i ni na i fynd i weld a phlygu wrth ei gryd. Noswaith dda a chroeso cynnes iawn i chi i Fenyw Cymru ar gyfer y Carola o Landudno. Fy mhleser i wedi cyflwyno'r soprano ddisglair o Abertawe yn wreiddiol i'n swyno ni efo'i thechneg hyblyg a'i sain fel grisial. Rhowch groeso cynnes iawn i Elin Manahan Thomas.
Dyma'r stafell Greffta yn Tŷ Gobaith ac yng nghwmni y chwiorydd, Greta, a Miriam ac Elan yma'n hyn, ac mae Lee a Seren efo ni hefyd. Greta, mae hon wedi bod yn dipyn o flwyddyn i ti wrth edrych yn ôl arni hyd ydy hi? Ie, di. Mae wedi bod yn flwyddyn anhygol. Be di'r uchafbwynt i ti, sa ti'n dweud? Dwi'n meddwl chwarae yn Hyde Park, efo Rain, a wneud sesiwn Radio 2 ar gyfer Terry Wogan, a hwnna'n... Bizarre. Dych chi wedi canu erioed yn dod? Dileni, di teimlo'n fwy special ag arfer sgwni? Dyma, dwi'n meddwl. Fi'n teimlo falle bod ni wedi ffeindio ein grŵf fel triawd. Felly, ie, diolch i Greta am ddod o'n i efo hi. A beth am y Nadolig te? Dych chi'n bobl reit Nadoligaidd, ydych? Mae cyneuon Nadolig mor neis. Maen nhw mor neis i ganu, felly pam ddim? Yeah. Neud y cyngerdd yma, mae pawb yn mwynhau ar hyd, felly mae'n neis.
Mae'n hartus nesaf ni wedi cael blwyddyn ardderchog. Mi fydd o'n canu yn perfformio yn Disneyland Paris yn ystod y dathliadau Dydd Gwyl Dewi. Mi gafodd o bortriadu y direidus gafrosh yng nghynhyrchiad yr urdd o Les Miserables ac i goroni blwyddyn wych i fachgen sydd wedi mopio ar bêl-droed. Mi welodd o dîm pêl-droed Cymru yn cyrraedd Ffrainc y flwyddyn nesaf. Rhowch groeso cynnes iawn i Tommy Llywelyn. Ymlwyddyn dathlu'r chwarter canrif i Gôr Glaneithwy, maen nhw rwan yn mynd i ganu geiriau Kevin Roberts ac Alaw Delwyn Siôn. Dyma'r hyfryd, Alaw Mair. Cynta ni ta gra
neu'n llon a cysgol fel pli yr eira. Sgwn i'n pas bri oedd y maman chwarae i ddifyru ei plant yng ngwlad Judea. Oedd y blentyn bach di mor I
pan sychu llestri ar ben bugail myd. Angel fach yn crio dan y denydd cam. Yn cor o dyn syl per ei cam. Yr ystafell ymlacio ydy hon yn tu gobaith, ydy ni'n nghwmni Gabi sydd bron yn ddeg oed yma'n hyn ar gantores Gwen Elin hefyd, enillydd ysgoloriaeth i'r Gobaith Cymru Bryn Terfel. A ti wedi cael blwyddyn ardderchog Gwen yn do? O do, anhygol ag anisgwyl de. Do'n ni'n mynd disgwyl hyn o bod yno. Wedyn, ach yma trydydd geis i'n ystafod lle, wedyn, na, na, ffantastig y brofiad, eich o cyfarfod gymaint o bobl. A genill, codi'r brig wedyn. Ie, yeah. O hynny'n anisgwyl hefyd, mae rai fi wneud, ond oedd y profiad yn un arbennig, na'i gofio am beth. Felly, be nesaf ti yn y Brifysgol ym Mangor ar hyn o bryd? Yndo, fi'n graddio mis mae hefyd gobeithio. Wedyn mynd ymlaen i Gaerdydd neu Llundain i neud cwrs cyrraedd yr aman gobeithio. A beth yma'n Nadolig, Gwen? Ti'n berson Nadoligaeth? O, yn dwi'n nadwy. Gobeithio cael bod efo'r teulu, bita, chydig o gan i Carola fyd, dwi'n siwr. Arferchog. Wel, Nadolig llawen iawn iawn i ti, a diolch am gani ni yn Llandudno hefyd. O, diolch chi. Dros y byd, sang y taith nos, gilch y cryd, gwylion dirion yr oedd a ddwynau, baban diw gyda'i lygaid bach.
Be di'r cynlluniau ar gyfer y Nadolig te? Wel, bwyta. Lot. Mae'r bechgyn yn excited iawn nawr. Mae nhw'n ddwy ac yn bimp a maen nhw wrth i boddau yn edrych ymlaen at Sion Corn. Felly mae yna lot o lapio rhwng nawr a Nadolig. Y teulu'n dod a jyst ymlacio a mwynhau. Wedi gwneud gymaint o fesaias erbyn hyn. Fyddai'n falch i jyst beidio canu am ddynod. Ac ydy cael y plant wedi newid agwedd i tuag at y Nadolig, sgwni? Siwr o fod, mae rhaid i fi nawr ffindio traddodiadau newydd. Oedd ddim yn cofio beth wnes i fel plentyn, jyst bod fi wedi mwynhau bob Nadolig. Ond nawr mae rhaid i ni gael y pethau bach special mae'r ei cyfer nhw. Felly mae pethau fel cofio'r hosan, a ffindio'r mince pies a phopeth. Mae e'n hynod o arbennig, a ni'n dwlu ar Nadolig bob blwyddyn. Wel, mae cor Ysgol Penbarath Rhuthun wedi ennill gwobra li dros y blynyddoedd ac mae'n braf iawn cael cwmni'r plant yma heno yn Llandudno. Mae'r sir yn ddiri i fam wylio
praid yn rhymder nos. Dawch, gwrandawch yr hen, hen stori. Iesu Grist, ddaeth i'n gwaredu. Dawch a chenwch am y trysor drud. Yn y gwair, faban mai, gwaredwr byd. Rhaid sydd ar y ffordd yn hwyr y dyn. Doethion dri yn hôl i'n dair, paw ei ganwyd map y sair. Dewch, gwrandewch, yr hen, hen stori. Iesu Grist, ddaeth i'n gwaredu. Dewch a chenwch am y trysor dri. Os rwy'n dychmygu, Luke McCall, dy fod ti wedi cael dy anreg Nadolig eleni yn cael y rhan yma yn Leimu. Sut nes ti ymateb pan glywys di? Wel, bloedd a sgrich mawr, really, a wedyn ffonio mam. A nath mam di, jyst cychwyn crio lawr y ffôn, so ni'n mynd i all gair oedd ni'n deud. Sut fywyd ydi o ta? Mae fywyd gwych, mae pawb yn cefnogi gilydd a mae jyst, mae'n gymaint o hwyl yna. Yeah. Gyd i wylio dros Dolig? Dim ond diwrnod Dolig, dweud cwyr. Beth yw'r anreg Dolig gorau ges i rioed, sgwni? Car remote control oedd e, achos o'n i ddim yn disgwyl achos oedd yn ryd, o'n i fel, dwi eisiau hwn, ond os ydych chi'n gallu gael o, mae'n iawn, ond nes i gael o, dwi'n meddwl nes i grio am ryw awr wedyn. Ti wedi cael yr anreg Dolig gorau os ni'n ychmygu, dwi'n cael rhan yn Leimus, felly Dolig llawen iawn i ti a phob hwyl i ti ar y gwaith, Lw. Dolig llawen. Ar ser yn siriol wenu y sanctaidd nos pan y ganwyd ein Crist. Dyf i ein byd a llawn o boen a thristwch nes gwawriodd bore bendigaid. Mewn gobaith llon, mae'r creadan atseinio a sain gorfoledd beinydd yn ei gan. Syrth ar y cylun, o grand o gan. Soniw a nos, daeth Crist i'n byd. Fendigaid nos, o nos, fendigaid nos.
mor nef daeth mab bendigedig i'r byd. Rhyfeddol wyrdd a welynt lawd mewn preseb cynghorwr diw mewn cadachau yn ddi. Cadarnio'r athad pob tragwyddol deb ar luniau mair fe gaid tywys o cydd syrth ar dylun o grand o gan yr engyl can son i'w anos anos ddaeth Crist i'n byd o ddwy fal nos o nos fendigaid I gloi, mae'n artistiad ni'n uno i berfformio geiriau Kevin Roberts ac Alaw Gareth Glyn, y garol boblogaidd Iesu yw. Diolch i chi am ymuno fo ni yma yn Llandudno, ac oddi wrtha ni gyd, gawn ni ddymuno Nadolig dedwydd iawn i chi gyd. Tawel gwsg Judy. Tai blacad rosw.